Thank you. Njenya Kango Geoffrey, kwa Kitutu cha Genot, Manyararo Ward. Ngosaba igana ndiko bakera ngambi amana situ tukolia rero. Twanyorira umugambi wito Fred Matiang'i agotutarira kworo kiabagusinga na intu twaikire asitoji goikaransa SMS iliyo bugambi wa Kenya. Na intu tubarue unegesa ku kemase Kenya. Lakini nkoboli abantu baitoiga chikure echi otutagete tubwate chikura chinyinge twakira umugambi wito nere tomo echinguru ekina togosaba gentegetanga ikintu gigende gya kabere tutige obiseye ebye bike bikabagambi bakonya kobeka abana baito banya kurwana obugima bwasira obugima nabo tutagete abana baito batwara obugima lakini ekoro kobeka abana bake obaye kibese bachikurwana street ngambaliwo ngabantu mbacha mwao county ne yabantu bagusi county ne yabakenya onde bwensi nara allowed ocha gotarire county te yagusi aintu barora amagendo bareta amagendo una mono moroche gaige story abantu baraire gaige bara abantu ange 50 abagambi ba Kenya ngima abande baruete chinsi cyangumbu kibese baretire gaige ose noko okinyense yito aintu abagusi to kine ngoti gatoro kya maskani tobwate chikura chinyinge to support umugambi wito Matiang'i na ire kakogenda igora ryo nabwate kini twamaire chingo nanje nyakango rende muna moroche myaka yana na ikire bono gana na itrobote bubugambi monyerero yeito manye gusukia bamura amangane yebira gitabigo cyo kolema chipara ya yontegere chipara chiri muna mabako yabo bese buli bako ende sebira gitachi contract itachikorwa Saudi Arabia chikoru China cyaje kolema chipara seito chibesi chiri chebwa abana inchi una delete sakario nyonka lengo okora chipara chikole munama woko bantu baye chibese bachikugora chi bayira abane school abantu bako chibese bahagora bagacha no ne nyumba no tabwati nyumba lakini wono chi control the morus China chichikole machipara chi control the morus Nairobi chichikole machipara ipara ye village ira supposed kole mwana abantu banka na baro banyore chibese nkimukuruseria abantu bako bachikole machipara tika abana banka bali michipara na makombe. That's why they dogochiroka village roads ochikole muna abantu banka chipara chiri chine na chimokolete biragita cha mwarusha abantu China lyo bacha kule akole mabona bepara ya migoli bantu bacha ipale lakini ipara yankaga tika abantu baitu namba ibere abalemi baitu baba supported ya bonus yekine abantu banyari chibese cyabo cye bonus dali enjire toka bisiringi 10 mwamanya kwaka chinko mwakira abantu chinkobi tokonya koira na magega akero omuntu chinkobi ogo chencho obugima no kale tobugambi obuya abantu wategara abantu genda abantu bagoteba ubuna bubugambi obuya biyamono nyandi Nyasaye nko basabira Nyasaye tubwatisie 2027 na into tote oro mugambi ito Fred Matiang'i abe president ya Kenya. Asante.